Ya ten kaw na, anhte kanu kawa ni la dingda nga ai hte maren, tsawra hkungga ai, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung, Shanglawt Hten Dap, tau dap awn daju, Duba Gummaw kaw nna, mungga shaga ya na hpe e hpyi lajin dat ai hku re. Dai ni, kalang mi bai, nanhte kanu kawa ni, kahpu kanau ni, makyin jinghku ni hte hkrum tsup lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, grai kabu ai. Nshung si hte hpri nga hkra re i, dai ni gaw. 2013 ning, May shata 29 ya shani, anhte ndai shara kaw kalang mi hkrum sai re. Ya, laning mi daram na wa ai ten hta, kalang mi bai hkrum tsup lu ai, ngu ai gaw, anhte shaman chyeju rai sai. Shawng nnan majin mayu ai hta, dai ni anhte Myitkyina mare kaba ndai kaw e, anhte Wunpawng amyu sha ni shanu nga ai hte maren, kaga hpunau ni hte anhte rau sha jawm nga ga ai. Grau nna anhte Wunpawng amyu ni hte Sam amyu sha ni gaw moi kaw na rau nga ai, Jinghpaw mung kaw mung rau nga ai, Sam mung kaw rau nga ai, Mawa, Gala, Hkai, shara shagu kaw rau nga ai ni re ai. Dai majaw, dai ni ndai kaw, nanhte kanu kawa ni hpe tsun dan mayu ai ga ni hpe kalang lang, anhte Myen ga hte mung tsun shaga mat wa na, ngu na majin mayu ai. Lahkawng hta, dai ni na anhte hkyen tawn da ai masing hpe kadun ai hku tsun mayu ai. Dai ni ndai kaw, nanhte kanu kawa ni hpe hkrum mayu ai lam gaw, yaw shada lam masum nga ai. Langai hta, dai ni anhte hpa baw galaw nga ai ngu hpe tsun dan mayu ai. Lahkawng hta, ya hte hpang jahtum anhte manau wang kaw hpawng mat wa ai jahpawng na lam, nanhte kanu kawa ni hpe tsun dan mayu ai. Masum hta, dai ni anhte kaga rawt malan hpung kaw na ningbaw ningla ni, nanhte kanu kawa ni chye chyalu re ai, NCCT ngu ai salang ni, dai ni ndai kaw du taw nga ai. Ngai nanhte kanu kawa ni hpe hkrum ngut jang, NCCT kaw na ningbaw rai nga ai, Mun amyu sha rawt malan hpung a ningtau ningbaw e, nanhte shiga madat ai ni na chyalu re, Nai Han Ta ngu ai, Mun rawt malan ningbaw kaw nna, nanhte hpe hkrum tsup ai mungga shaga na, dai ngut jang, kaga rawt malan hpung kaw na, KNU i, ndai Kayin rawt malan hpung kaw na, Hkang CNF rawt malan hpung kaw na, kaga rawt malan hpung ni law law nga ai, anhte nang kaw. Ndai salang ni hte ngai lawm rai na, anhte marai manga, nanhte kanu kawa ni chye mayu ai ga san ni hpe anhte htai ya na. Dai majaw, mi nang kaw jahpawng hpawn hkun nna, ndau shana ai hte maren, ga san ni hpe anhte tau hkrau jaw da marit. Langai mi majin mayu ai lam gaw, n san ging ai ga san hpe hkum san, manau wang gaw hkum san, san mayu jang, rung nta gaw sa san marit, i. Hpa majaw nga yang, anhte ga nkau mi hpe shawa kaw tsun dat ai shaloi, kadai mung kadai lachyum shapraw la ai lam ni amyu myu nga ai. Dai re ai majaw gaw, tinang chye mayu ai ga san ni, shawa kaw n manu na ga san ni hpe, anhte laksan htai ya mai ai. Lahkawng hta, nanhte kanu kawa ni hpe ngai hkrum shaga ngut ai hpang, NCCT salang ni hkrum shaga ai shaloi mung, myit galu galang hte atsawm sha madat la ya marit. Dai ni anhte Myen mung, munghpawm mungdan re ai, anhte amyu sha ni rau jawm nga ai. Moi, anhte kaji kaw na jawng kaw sharin ai i, Kayin, Kaya, Kayin, Chin, Mun, Myanmar, Yakhai, Shan, amyu matsat re ai, Kayin ta. Ya anhte kanu kawa ni hpe ni kayau mat ai na, ya dagau tsin hta jang hte, anhte hpe i, maru lashi, num lawang ngu garan jang, Dai gaw တိုင်းရင်းသား ngu ai ga baw gaw ndai မျိုးနွယ်စု re. Anhte mung myit kahtep nna e, myit kahpra a la, dai hku ma chyam gaw, n bang na nga ni mung nga, nkau mi gaw bang na nga ni mung nga. Mungdan a policy gaw, Kachin, Kaya, Kayin, Chin, Mon, Myanmar, Yakhain, Shan, တိုင်းရင်းသား amyu matsat nga. Ndai hpe anhte gaw, tinang a htunghking hpe madung dat nna shamying ai amying re ai, cultural category. Zaiwa, Lachik, Lisu ngu ai gaw, tinang a ga hta hkan nna shamying ai mying re ai, linguistic category re ai. Ndai linguistic category ni yawng gaw, cultural category ngu ai Kachin gaw wa pawng ai re. Dai mung myit hkum kahtet mu. Ya hte shani nang gaw, Wunji U Hkyin Yi hpe ngai san yu sai. Taw ndai anhte, ndai linguistic category hku garan da ai, maru lashi zi ngu ai ndai ni, hkup ndai bang dat jang, Kachin ngu ai n wa shang a ni, ngu san yu yang, wa shang ai, nga shi tsun dan ai. Nang ndai gaw, Lisu ngu bang dat jang, Lisu ngu langai mi jahpan jat ai hte maren, Kachin ngu hte mung jahpan wa jat ai, nga na shi tsun dan ai. Shaloi ngai gaw shi hpe tsun ai, "Ai, nanhte asuya ni atsawm n tsun dan sam ai. Ngai gaw ya she na ga ai," ngu yang, "Ai, ကျွန်တော် လျှာတောင် တိုတော့မယ်တဲ့, လိုက်ပြောနေတာ," nga. Dai hpung ai jang gaw, kaja nga ai, ngu na tsun ai de. Tsun mayu ai gaw, dai ni ya, တိုင်းရင်းသား rawt malan hpung yawng hte nang gaw du taw nga, anhte ningbaw ni. Munghpawm, mungdan ngu na tsun ai re majaw, anhte bungli rau jawm galaw nga ai ni re. Dai gaw e, anhte amyu sha i တိုင်းရင်းသား ngu san san n rai timung, 1988 ning kaw na, rawt malan hpang wa ai ABSDF jawng ma dap ni mung ya hte nang gaw zuphpawng wa hpawng ai. Hpa majaw ya ndai hpe tsun nga ta ngu yang, dai ni anhte amyu sha ni galaw nga ai bungli, anhte hpe galaw ai n re ai. Anhte Kachin ni du galaw ai n re ai. Anhte Kachin ni du rawt malan nga ai n re ai. Yawng rawt malan taw nga. Hpa majaw rawt malan ai ngu hpe mahtai tam nna, gara hku anhte mungdan simsa na ngu hpe mahtai tam nna matu, bungli rau jawm galaw taw nga ai re. Dai majaw, anhte hte rau bungli jawm galaw nga ai rawt malan hpunau ni a nsen hpe atsawm sha madat la ga, ngu na lajin mayu ai lam re. Ya hte, April shata hta anhte KIO kaw na taksa ni marai mali, American mungdan de du ai shaloi, Jinghpaw uhpawng hte anhte hkrum ai, hkang uhpawng hte hkrum ai, laklai ai lam lahkawng wa mu ai. Anhte Kachin community ni gaw, dai ni nang hte anhte Kachin ni hpa baw galaw nga a kun, ngu ai hpe hkang ni daram n chye ai. Hkang uhpawng mahtang gaw, dai ni nang hte Kachin ni hpa baw galaw nga ai ngu ai, yawng chye ai. Lahkawng hta myit hkrum ai lam hta e, anhte Kachin community ni grai myit hkrum ai ngu na shadu yang, hkang community hpe n dep ai, ndai lahkawng hpe wa mu ai. Dai majaw, ga san mi san ai shaloi, anhte Kachin community kaw na san ai ga san hte, hkang community kaw na san ai ga san ram ram shai ai hpe wa mu ai. Shaloi, nang hte anhte hpa baw galaw nga ai ngu ai hpe n chye ai shaloi, anhte kaw na gaw tsawra myit hpe madun ai hku rai nga i. Oh, kaning ngu hpaji jaw na mung yak yak, tsawra myit hpe madun ai, sadi u lu, i, shat rau hkum sha lu, nga ai, i. Hkang community kaw na ni gaw, kai dai ni nanhte mung masa gaw ndai hku galaw nga gaw, gara hku, kaning di yang kaja ai, ga san ndai hku shai ai. Dai majaw, dai ni anhte, anhte kata gaw dai ni ndai daram myit hkrum nna, anhte shada, anhte a lam chye ai hte maren, dai ni anhte Kachin hte rau bungli galaw nga ai kaga တိုင်းရင်းသား ningbaw ningla ni a nsen hpe atsawm madat ga ngu mayu ai. Dai majaw, dai ni na zuphpawng gaw anhte ngai nanhte kanu kawa ni hpe hkrum shaga ngut jang, rawt malan hpung kaw na ningbaw ningla ni hkrum shaga na re. Dai ni anhte, marang htu kun ngu na myit ru ai rai timung, jan bai jak jang mung i, yawng gaw myi man n tsawm na zawn zawn re ai. Rai timung, hkam sharang ga. Ya nanhte kanu kawa ni hpe madung tsun mayu ai gaw, dai ni anhte KIO hku na, dai ni ndai shara gaw nanhte kanu kawa ni hpe hkrum ai shaloi, anhte myit hta hkam la ai lam, hkam sha ai lam ni hpe ningshawng n jaw ai sha, ya anhte hpa baw galaw nga ai, gara hku sa ra ai, ngu ai jasat jasa hpe madung tsun mayu ai. Dai ni anhte shaning 53 ning, Anhte myit hta twi taw nga, twi taw nga. Dai ni anhte Myen mung a masha hku na mung, mungkan a masha hku na mung, anhte tsun shaga lu ai, galaw lu ai ahkang aya ni lu wa shaloi, shaning law law anhte myit kata kaw bang tawn da ai lam ni hpe dai ni shapraw nga ai. Ndai hku sa ai shaloi, anhte sadi ra ai lam lahkawng nga ai. Langai hta, kadai hpa mi nga yang nga, anhte Kachin ni myit hkrum jang rai sai, anhte Kachin ni a lam hpe anhte sha dawdan na, ngu nna tsun ai shaloi, ka-ang hkup jaw ai, ka-ang hkup n jaw ai. Global politics ngu nga i, Miwa mung gaw gara hku myit nga kun, India ni gaw gara hku mu nga kun, UN ni, US ni gara hku mu nga kun, n myit shalawm n mai le. Maning May shata na zuphpawng gaw ndai gawk nu gaw, nanhte kanu kawa ni hpe ngai message jaw ai kaw dai lawm ai. Mungkan a byin nga ai hpungla hpe anhte shingdup n mai kayin ai. Ga shadawn dai shaloi tsun ai. Ya, dai ni mung ga shadawn ngai hkawng tsun yu ai. Myen mung de e British asuya ni mung maden shang wa ai. De shawng e, anhte Kachin ngu ni, anhte hpe anhte nga ai re. Oh, anhte hukawng de sa wa i? Tarung hku na uhpung kanu she nga gaw, hpa n dum ai. Kadai hpa baw byin wa re anhte n chye ai. Rai timung, British ni shang mat wa nna, mungkan majan byin mat wa. Mungkan majan she ngut wa yang, hpa majaw anhte Pinlung tsahchup galaw ra wa ai, anhte. Anhte hte n seng ai ngu n mai nga. 1945 ning hta, Japan ni majan sum sai lam n tau ai, Japan ni laknak jahkrat kau ai shaloi, Korea mungdan hpe 38 degree myin ngu na masat ai, 38 parallel. 38 parallel ngu na mahkret langai hkret kau dat nna, chyen mi de Russia ni up hkang ai, chyen mi de American ni up hkang ai, dai ni du hkra mungdan lahkawng byin mat ai. Taw Japan hte majan sum yang, hpa rai Korea mungdan lahkawng brang byin mat wa ra ta? Dai ni kalang mi bai, anhte a man gaw, anhte a ra sharawng ai lam hpe shakut nga ai shaloi, mungkan hte anhte bungli jawm galaw nga. Ya dai ni anhte hte rau bungli jawm galaw ai kaw, nanhte kanu kawa ni mu chyalu re. Anhte htingbu rai nga ai, Miwa gumsan mungdan asuya salang ni lawm wa ai. UN kaw na salang ni lawm wa ai. Kaga ni rai myit lawm ai. Ya hte America kaw du ai shaloi, tsang tsaw ai salang ni hte anhte hkrum lu ai. Anhte Kachin a lam hpe anhte tsun dan lu ai. Shi ga gaw dai hku tsun ai. Kaja wa byin ai gaw ndai hku re ai. Anhte Kachin ni shang dat ra ai amyu ni re ai. Rai timung, dai ni na masa hta hkam nna anhte rau nga na matu shakut nga ai, ngu na asan sha tsun dan ai. Shaloi, dai kaw na hpawn kaba langai mi ngai hpe san ai. Nanhte Kachin Independence Organization nga ai. Independence ngu ai hpa baw rai ta, nga na ngai hpe san ai. Shaloi, ngai shanhte hpe htai ai. 2013 ning May shata 29 ya shani, anhte Manau Wang kaw mung shawa hte zuphpawng hpawng ai. Ndai zuphpawng kaw e, UN ni ma dung lawm ai. Dai shani mung shawa hpe ngai hku na tsun ai gaw, independence ngu ai ndai freedom re, liberty re ngu na tsun dan ai ngu na ngai shanhte hpe tsun ai. Media ni gaw anhte shang dat ra ai ngu na tsun ai. Rai timung, anhte hpu shawng hpu ba ni woi galaw ai 1947 ning hta anhte rau jawm ka da ga sadi nga ai. Dai hte maren, dai ni anhte lu ging e hkawhkang hpyi nga ai, ngu na tsun dan ai. Shaloi dai hpawan hpaw mi dai American kaw na hpawan jan gaw, shaloi gaw chye na sai. Mi sha tsun ai, anhte 50 jan ning myit kraw hta bang tawn da. Ya ndai gaw anhte amyu sha tawng hkan hpe dai ni anhte nang gaw shawa man gaw sharawt lu ai. Lam amyu myu hku maka kumla madun lu ai. 53 ning na ai shaloi, ndai hkawhkang lu la hpe dum ra ai. Lahkawng hta, dai ni anhte makam masham kaw e, anhte hpe sharin ya nga ai i, hkrudu zawn sumlung u, nga ai. Dai ni anhte zai mung rawng ra ai, sumlung mung sumlung ra ai, hkan sa ai lam madang tsaw ra ai. Mi sha tsun ai, mungkan kaw na hpa mi nga yang nga i, anhte Kachin ni, anhte ramma ni, anhte CSO ni, ndai hku n mai ai. Ya hte sha, hpung sara ni nkau hpe ngai gaw mani hpa jahta ai. Ndai tsun gaw tsun ra ngu, nau hkum kahtap mu ngu lai i, nau kahtap jang n hkrak wa ai ngu. Mawshe gaw Hparaw hkawhkam hpe ahkang sa hpyi ai shaloi, ndai nye amyu masha ni hpe ngai Hkanan mungdan de woi mat wa sa na, ngu na ahkang wa hpyi ai n re ai. Ngai anhte akyu hpyi ra, e, nang maling gaw i, kadai n mu ai gaw, 40 ya, 40 na akyu woi hpyi ra ai, ngu na ahkang hpyi na woi pru wa ai. Lama wa, ai, anhte Hkanan mungdan de wa mat sa na wa yang, Hparaw gara hkum ahkang n jaw na le. Anhte ndai hpe myit dum ga. Bai langai mi, dai ni anhte kalang lang myit yu ai, majan masum ning du hkyen sai. Masum ning ngu ai aten kadaw laman, nanhte kanu kawa ni jam jau ai, myit ru ai, dai hte maren, shawng lam de tatut tsap nga ai ni mung, pu ba ai, ram ram yak ai re. Hpa majaw anhte ya du hkra gap hkat jahkring ai sen n htu a ta? Sen n kam htu ai n re ai. Anhte ngang kang ai gap hkat jahkring lam ngu na sen htu na matu shakut nga ai re ngu na tsun mayu ai. Nanhte kanu kawa ni chye chyalu re, nanhte nkau mi sa du na n-gun jaw ai, Laiza gaw, kaga rawt malan hpung ni hte rau rai na anhte, တစ်နိုင်ငံလုံး အပစ်အခတ်ရပ်စဲရေး ညှိနှိုင်းရေးအဖွဲ့ NCCT hpe anhte hpaw shakawn da ai. Anhte na bungli gaw, တစ်နိုင်ငံလုံး အပစ်အခတ်ရပ်စဲရေး စာချုပ်မူကြမ်း ရရှိသည်အထိ ngu ai. Sen htu na, sen htu timung hkam dahka lu ai sen rai na, ya hte media hkan nanhte kanu kawa ni nkau mi mu hti na le. Ngai hpa wa tsun na ta ngu yang, anhte ကချင်တွေ၊ ကျွန်တော်တို့ ကချင်တွေ လွတ်လပ်ရေး လိုချင်တယ်။ အရင်တုန်းကလည်း လိုချင်တယ်။ အခုလည်း လိုချင်တယ်။ နောင်လည်း လိုချင်တယ်။ သို့သော်လည်းပဲ အရင်တုန်းက 47 ခုနှစ်မှာ ကျွန်တော်တို့က အတူတူနေဖို့ စာချုပ်ချုပ်ထားပြီးသား ဖြစ်တယ်။ အတူတကွ နေထိုင်ဖို့ ကျွန်တော်တို့ ညှိနှိုင်းနေတယ်။ ပြည်ထောင်စုထဲကနေ မခွဲထွက်ပါဘူးလို့ လက်မှတ်မထိုးဘဲနဲ့ ပြည်ထောင်စုထဲကနေ ခွဲထွက်စရာ မလိုအောင် ညှိနှိုင်းနေတာ ဖြစ်ပါတယ် ngu na, ဧရာဝတီ ni hpe ngai hkat ye. Shaloi ဧရာဝတီ ni gaw dai hku bang ai. Shaloi Eleven Journal ni gaw hpa baw bai bang a ta nga yang, KIO က လွတ်လပ်ရေးလိုချင်လို့ စစ်တိုက်နေတယ်လို့ ပြောတယ် ngu na bai bang ya, ခေါင်းစည်း gaw. Ga ndai hpe ngai n shaga ai rai timung, ndai hku ga baw bang nna, masha shagu hpe ga san bai san ai. Ndai hku anhte hpe myit up ang shangun ai. Shaloi ndai hpe bai yu ai shaloi, သတင်းထောက် langai mi ka ai shiga n re ai sha, Eleven Journal a media a editor group ni ka ai shiga rai taw nga ai hpe wa mu ai. Dai majaw, ya hte ndai majoi gawk nu gaw yawng a man e tsun sai, media ngu gaw ahkyak ai. Mung shawa hte anhte hpe htinglu htinglai ya ai re. Anhte hpa galaw nga ai hpe mung shawa hpe shiga jaw ai re. Dai majaw, media များ ပြည်သူလူထုကြားထဲကို ကျွန်တော်တို့ရဲ့ မှန်ကန်တဲ့သတင်း ပေးဖို့ပါ မေတ္တာရပ်ခံတယ် ngu na, Yangon kaw MBC rung kaw kalang tsun sai, nang kaw kalang tsun sai. Dai ni ndai hpa majaw tsun na ta nga yang, anhte kanu kawa ni shiga hti ai shaloi, atsawm sha hti shangun mayu ai. Ndai gaw media na အာဘော် re i, အစိုးရ media na အာဘော် re kun. Anhte KIO kaw media nga, Kachin Net ni, ya nanhte chye ai website, Laiza FM. Anhte KIO mi nga nga, အစိုးရ mi nga nga, အစိုးရ ngu gaw Myen mung sha ni, gara အစိုးရ mung, tinang a media kaw gaw propaganda lawm ai. Propaganda ngu gaw myit rawt masing rai nga i, anhte ni hpaw hku tsun nga ai lam gaw, shanglawt hpyen la ni, ndai lam sha re ting, e, grai tsawm ai, ngu na, i, o, anhte pru tim ni mahkawn hkawn hkawm rai nga, e, shanglawt hpyen la ni grai tsawm ai, grai myit su ai, i, udi mung n lagung sha sai, nga na, propaganda galaw rai nga. Dai majaw, shanglawt ni a media mi rai rai, Myen asuya na media mi rai rai, sadi na hti mu. E, anhte Laiza FM ni mung, anhte grai myit su sai, nga na re. Rai ting nanhte chye ai, ya hte pat san zuphpawng hpawng ai, Laiza kaw i, o, hkan n tau ai, dai kaw na, mawa la langai mi mani hpa tsun ai, pat jasan ai mawdaw kaw n tau ai, dai ni kaw na anhte amyu sha ni, nang hpa pat jasan ndai hpe tsep kawp rawt malang kau na sai, ngu na n tau ai da. Dai mawa la wa, e, ndai wa hte ngai kalang yup ga sai, nga i, shi tsun ai. Dai majaw, dai ni nanhte kanu kawa ni hpe tsun mayu ai gaw, Anhte KIO a media mi rai rai, asuya na media mi rai rai,